Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, February ha pa 1 nyi, shiˉ nyi, mvuhˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 6, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ tanˬ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ kanˉ oˇ ve htaꞈ te peunˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha te biˇ laˇ ve ponˬ taˍ ve 2021 hk'awꞈ February ha pa 1 nyi, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ laˬ taˍ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ lehˬ ngaˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. 1827 nyi, 1827 poꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ shawˉ le le bon hkawˇ chi hk'e ve, ngaˬ hui Face awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, YouTube awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, TikTok teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ g'a nyi hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon maˍ hkawˇ htaꞈ htawnˍ laˇ ve, edit te laˇ ve leh, mvuhˇ hpeꞈ hk'oˆ lo yuˬ taˆ laˇ chehˇ ve, teˇ geh kanˉ te chawˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ shaꞈ teˇ htoˇ uˉ htaꞈ tanˬ leh, nyi paˍ shehˉ hpaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, bon hkawˇ yaw laˇ ve mehˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, teˇ shawˉ le le bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ leh teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ, teˇ pawˆ pawˆ, maw maw teˇ pawˆ, hpu taˇ ehˉ feu laˇ ve kaꞈ, g'a haꞈ yuˬ taˉ jaw ve yoˬ. G'a haꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ Facebook, YouTube leh Telegram teˇ hpaˍ, WeChat teˇ hpaˍ leh TikTok teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo feu piˇ k'ai piˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Facebook, YouTube leh TikTok k'oˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ naˍ riˍ htaꞈ jiˆ teh-a leh, feu k'ai piˇ g'a k'o, yawˇ hk'aw yawˇ ma ve k'o, mvuhˇ shawˉ 3 naˍ riˍ k'o taˆ-e ve yoˬ tehꞈ k'o htawˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o internet maˇ daꞈ ve pa taw, feu hpiˇ-e leh feu yaꞈ-e leh maˇ taˆ-e ve awˬ shawˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ca cawˬ taˉ ve, leuˉ leh WeChat le hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ yehˇ WeChat teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ moˍ te-a ve kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ-e leh, teˇ pawˆ pawˆ oˇ ponˬ laˬ htaˇ k'o, aˬ laˬ hk'e 45 miˬ niꞈ hk'e g'a feu ve, 1 naˍ riˍ liꞈ paˇ awˬ g'a feu ve awˬ moˍ te-a kaꞈ maˇ jaˇ leh le, awˬ moˍ paˆ-e la ve aꞈ hkiˉ ve pa taw, oˇ hk'e pa taw feu maˇ g'a-o leh, feu piˇ-a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ k'oˆ laˇ ve, nyi ma shiˍ ehˉ feu laˇ chehˇ ve, laꞈ ma peuˬ ehˉ feu laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, feu k'ai leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ k'o, oˇ chi ve chi aˬ kaˆ maˇ hpehꞈ ve, maˇ yehˇ-oˬ ve, paˆ-e ve dawˇ leh, maˇ feu k'ai piˇ-oˬ ve kaꞈ, aˬ laˬ hk'e naˍ riˍ teˇ hkawehˇ hk'e g'a k'awꞈ feu chehˇ sheˍ ve. Oˇ ve k'o, ngaˬ awˬ pon teˇ haˉ le le maˇ heˆ k'o teˇ shawˉ teˇ naˍ le le awˬ vuiˬ g'a yuˬ chehˇ ve pa taw, awˬ vuiˬ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve. Na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na chehˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve, laꞈ ma peuˬ ehˉ nyi ma shiˍ ehˉ le, aˬ miˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ te laˇ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ feu piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma miˬ lo chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve account chi ve awˬ hk'aw leh, WeChat ve account chi awˬ hk'aw leh, official maˇ heˆ ve k'o, teˇ hkui teˇ hkui paˆ-e hk'e ve pa taw leh, awˬ moˍ kaꞈ chi ma ma k'awꞈ te k'ai maˇ g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ na g'a laˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Oˇ k'o, ngaˬ hui chi hk'e teˇ nyi pon teˇ nyi bon hkawˇ maˍ leh te laˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, YouTube awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, TikTok awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpu g'a tuˬ awˬ pon maˇ te taˍ le. Awˬ lawn k'o, hpu g'a tuˬ te-a k'o, oˇ kaˬ lo awˬ kaˍ lehˉ awˬ kaˍ lehˉ awˬ hk'aw lo shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve, maˇ hkawˇ k'o cawˬ nyaˍ ve naˉ, shu laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ loꞈ la ve pa taw, bon hkawˇ htaꞈ kehˬ g'a na tuˬ awˬ pon dawˇ law leh, ngaˬ hui chi hk'e maˇ te taˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ hk'oˆ k'awꞈ hto ji laˇ ve yoˬ le. K'o, ngaˬ hui chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ te laˬ taˉ ve chi ve awˬ hk'aw leh, awˬ baˬ lo sha hteˇ lawˇ paˇ teˇ g'aˇ g'aˇ tanˇ laˇ luˬ laˇ te laˇ leh, ngaˬ hui te g'a chehˇ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ awˬ le. Awˬ baˬ lo tanˇ laˇ luˬ laˇ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, tanˇ laˇ luˬ laˇ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ geh kaꞈ ngaˬ hui maˇ lawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ kanˉ chi teˇ maˬ te ve awˬ pon g'aˇ hpfuhˇ caˇ leh g'a te taˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ hpu taˇ ehˉ tanˇ laˇ k'o, g'a haꞈ yuˬ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Covid ve awˬ yanˇ htaˇ a shu kaꞈ yehˬ hk'aw lo maˇ tawˆ e gaˬ leh, internet kaꞈ daꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ g'a na piˇ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, coˇ caˇ leh te laˬ ve, Covid aꞈ pa taw kaꞈ yaꞈ nyi ve teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ cawˬ laˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve te tawˆ la ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve kaꞈ biˇ la ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve naˬ ve gawˬ ve pa taw, bon maˍ hkawˇ bvuhꞈ maˇ g'a, bvuhꞈ maˇ g'a pa taw maˍ maˇ g'a, maˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh shinˉ nyi bon maˍ ve aꞈ, yuˬ-a leh g'a keu-a ve awˬ teˇ shehˇ teˇ cawˬ taˇ jaw ve yoˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o heuˬ jaˇ ve pa taw te maˇ g'a, nyi ma kaꞈ heuˬ jaˇ ve pa taw, hpehˇ k'ehˉ-a yoˬ, hpehˇ k'ehˉ-a yoˬ, hpehˇ baˬ-a yoˬ te ve kaꞈ laiˉ pawˆ cawˬ taˇ jaw ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve pa taw, le te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ te laˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ ve ceh ceh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ lawˬ laˇ gaˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, bon lawˬ laˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tuˬ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ laˇ tuˬ, bon lawˬ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ te chehˇ ve k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo g'a k'ai ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve, teˇ pawˆ k'o miˇ yaˇ cawˬ ve, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a awˬ pon uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi htaꞈ te maˇ taˇ-e leh g'a hpehˇ k'ehˆ-e tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ pawˆ cawˬ taˇ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, Covid ve awˬ yanˇ taˍ leh liꞈ k'oˆ chi tcuhˉ tcuhˬ maˇ tawˆ la ve, liꞈ k'oˆ maˇ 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 g'a g'aw ve teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ cawˬ la ve, k'o cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve chaw maˇ biˇ lawꞈ, liꞈ hpu shiˍ paˍ maˇ heˆ-aw ngaˬ awˬ hk'aw leh le, awˬ htehꞈ mvuh jaˇ ve dawˇ teuˆ maˇ heˆ-aw, lehꞈ maꞈ ehˉ ceh ve liꞈ hpu henˇ jaw ve laꞈ maꞈ ehˉ ceh cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ ngaˬ maˇ heˆ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh dawˇ teuˆ g'a ve maˇ heˆ, doctor g'a ve maˇ heˆ ve pa taw, bon hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, maˇ k'oˆ k'o yawˇ jaˇ ve, htaˇ maˇ da jaˇ ve naˉ, liꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ na g'a lawꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh k'oˆ maˍ yaw maˍ chehˇ ve, a poˍ ehˉ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ maˍ yaw maˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, liꞈ hpu shiˍ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, bon hkawˇ chi ve awˬ yawˇ hui awˬ pon awˬ guiˬ k'oˆ a ceh kaꞈ maˇ tzuhˆ le. Na tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh maˇ na ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ na cawˇ dawˇ leh na chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ k'oˆ gaˇ naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui ve bon hkawˇ chi awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve tawˇ hkawˇ a, na g'a tuˬ awˬ pon tawˇ pa haˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ maˍ yaw maˍ laˇ chehˇ ve, chi pa taw leh teˇ hpaˍ hpaˍ kawˆ mehˆ piˇ laˇ ve, nawˬ a poˍ tiˉ taˇ hk'e, awˬ lawn tiˉ taˇ hk'e, Yeˍsuˆ awˬ lawn tiˉ k'oˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Hk'aˬ htaˇ k'aꞈ oˇ hk'e tiˉ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ yawˇ maˇ cawˬ yawˇ suh. Yeˍsuˆ awˬ lawn tiˉ k'oˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ lawn a tiˉ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ lawn loˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e teꞈ cawˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, oˇ ve hkanˍ yuˬ leh oˇ hk'e te leh k'oˆ laˬ chehˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ pa taw kawˆ mehˆ piˇ laˇ chehˇ ve, aˬ meˍ k'oˆ laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon maˇ na leh maˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ yeꞈ kuiˉ e ve, awˬ yeꞈ caˇ e ve, maˇ g'a kaˇ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve g'a kaˇ htaˇ, oˇ nawˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e te na laˇ ve k'o ngaˬ jehˇ maˇ hpehꞈ le. Naˬ htaˇ kaꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Maˇ k'ai g'a, maˇ k'ai puiˉ kaꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ maˇ jaˇ kaꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha hkawˇ meuꞈ ve shiˉ ve loˍ ve chaw cawˬ ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon k'o awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon k'o hk'e oˇ chi ve iˉ kaˆ k'ai htaˇ ca g'aˇ va tuˬ ve aˉ hkeh te ehˉ teˇ maˬ mehˆ k'o ca g'aw ehˉ teˇ peˆ hk'e ceh hpehꞈ kaꞈ, awˬ bon cawˬ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˇ hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ, 120 poꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi poꞈ teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ g'a te laˬ ve, chi ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh hk'e teˇ geh kanˉ g'a te laˇ chehˇ ve awˬ cawˇ shaˍ teˇ htoˇ leh yawˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, na laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, bon taˇ taˇ laˇ chehˇ peuˬ ve chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha te biˇ laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 1:6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te laˇ ve, yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, k'awꞈ biˇ laˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ chi ve htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui te ve maˇ cawˇ ve, maˇ biˇ ve, maˇ daꞈ ve, yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, cawˇ ve biˇ ve daꞈ ve hpawˇ lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te ve teˇ shawˉ htaˇ na yuˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve le. Sha pehˍ awˬ lawn le, sha pehˍ awˬ lawn leh bon maˍ paˍ awˬ lawn k'oˆ taˍ ve ngaˬ oˇ hk'e dawˇ nawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, oˇ ve teˇ shawˉ taˍ maˍ htaˇ ngaˬ shaˉ naˉ lo suhˉ jehˬ ve shaˉ naˉ lo ca nyi k'o, G'uiˬsha ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn maˇ cawˬ awˬ lawn k'o, chaw hk'awˇ ve naˆ ve venˇbaˆ te leh shaˉ naˉ lo hk'a biˇ htawnˍ hk'aw hk'a biˇ chehˇ-aw tehꞈ k'oˆ laˇ ve ngaˬ yaˇ paˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, oˇ ve maˍ taˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ na k'o, maˇ na yuˬ k'o awˬ hk'aw leh awˬ bon maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh taˍ maˍ taˍ ve. K'o liꞈ hkawˇ bon lawˬ ve leh bon lawˬ hkawˇ leh liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ keu g'a taˇ naˉ. Chi pa taw hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh bon liꞈ hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ keu a ve, taˍ te htaˇ lehˬ maˇ biˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ keu a ve teˇ yanˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o 20 naˍ hteꞈ 20 miˬ niꞈ awˬ leuˉ, 25 miˬ niꞈ hk'a gaˬ k'ai ve, 27 miˬ niꞈ hk'a gaˬ k'ai ve awˬ shawˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ, maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te yaˇ ve maˇ cawˇ k'o chi hk'e k'ai cawˇ law k'oˆ ve shiˍ la ve naˉ. Teˇ hkui teˇ hkui bon maˍ htaˇ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui aˬ miˍ tuˇ chehˇ ve, ไฟฟ้า aˬ miˍ le, tiˉ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve oˇ ve chi, aˬ miˍ shiˍ chi teˇ hpaˍ chi Edison hpehꞈ ve, teˇ shiˍ g'a tuˬ awˬ pon 1000 pawˆ g'a te ve ceˇ. 1000 pawˆ pawˆ g'a te ve laˇ k'o, maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ 1000 maˬ g'a shiˍ a ve, chi hk'e te k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve shiˍ a ve, hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ shiˍ a laˇ htaˇ, oˇ ve te leh hpehꞈ la ve tehꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Naˍtanˍ kaꞈ Daˍviˆ te ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ beˆ maˍ piˇ htaˇ, Daˍviˆ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ bon hkawˇ maˍ leh te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ k'o biˇ la tuˬ awˬ pon, awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve, G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ cawˇ ve maˇ biˇ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chaw daꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui, ngaˬ maˇ te g'a taˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 teˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'e, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ te g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu a ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, liꞈ hpu shiˍ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shiˍ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve, a shu yawˇ ve kanˉ leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a kanˉ pa taw chi ve htaꞈ te maˇ g'a. Ngaˬ awˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve kanˉ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ, yehˬ k'a ve kanˉ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ te gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ leh, te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi te g'a taˍ ve, te g'a laˬ chehˇ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Ford le, mawˬ tawˍ kaˇ Ford, Henry Ford yawˇ awˬ to yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Shu nawˬ aꞈ chi ve nawˬ te maˇ g'a taˍ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, k'ehˉ te nyi aꞈ ceˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ gawˬ lehˬ te leh, te g'a ve awˬ lawn shu aꞈ hto maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, nawˬ aꞈ te maˇ g'a k'oˆ laˇ ve chaw shu nyi mawˬ kuiˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ nawˬ te g'a dawˇ leh nawˬ te g'a ve chaw shu aꞈ taˇ k'oˆ gawˬ lehˬ te leh, te g'a htaˇ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ tiˉ k'o te laˬ taˉ-oˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Bon g'a lawˬ daꞈ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ yanˇ htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ pon, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ awˬ pon cawˬ ve hk'e, chi ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a yehˇ ve, awˬ yanˇ g'a yuˬ ve, chi pa taw maˇ awˬ ve awˬ yanˇ chi aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ le k'o, g'a mui a ve, liꞈ g'a g'aw ve, liꞈ hpu g'a g'aw ve, internet awˬ hk'aw lo mawˬ liꞈ g'a g'aꞈ hpfuhˆ ve, g'a g'aꞈ ca ve, g'a henˇ yuˬ ve, g'a bvuhꞈ ve, g'a kaˇ ve chaw awˬ pon tiˉ k'o awˬ hk'aw leh hk'a sha sha e yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, te chehˇ ve chaw awˬ pon k'o awˬ hk'aw leh g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ g'a tcuhˉ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh coˇ caˇ leh g'aꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ shiˍ maˇ la ve k'oˆ ve awˬ bon teˇ maˬ htaꞈ g'a ve. Chi pa taw leh Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5:16 awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ-oˬ. Awˬ yanˇ k'oˆ ve hpu shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ taˉ k'o chi hk'e te maˇ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw, G'uiˬsha te biˇ laˇ ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ htaˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ te la taˉ peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ yanˇ htaꞈ g'a k'awꞈ yehˇ k'ai tuˬ sheˍ. Awˬ yanˇ htaꞈ maˇ yehˇ ve chaw awˬ pon tiˉ k'o laˇ laiˉ sho k'ai ve htawˇ, awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ chehˇ ve chaw awˬ pon k'o awˬ hk'aw leh awˬ bon maˇ maˇ cawˬ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ k'oˆ ve chi htaꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ lonˉ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ, yehˬ k'a kanˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ piˇ leh te taˉ peuˬ ve hk'e k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ k'o leh awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, taˇ jehˇ g'uˇ suhˍ lo k'ai k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ jehˇ tuˬ loˍ ve, k'ai chehˇ tuˬ loˍ ve, k'ai chehˇ ve ceh ceh k'o gaˬ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ jehˇ a laˇ k'o lehˬ, teuˇ ve yoˬ, maˇ gaˬ-oˬ le. Vaiˇ tuˬ ve maˇ loˍ le. Taˍ k'oˆ hk'e ceh gehˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, hpaˇ shiˍ hk'e ceh k'ai puiˉ kaꞈ yaꞈ piˇ, vaiˇ ve k'oˆ ve, vaiˇ ve naiˇ ve, vaiˇ ve hteuˇ ve k'oˆ ve chi a yeˇ maˇ cawˬ. A yeˇ uiˍ ve chaw maˇ jehˇ tuˬ loˍ ve, teˇ nyi teˇ hkawˇ, teˇ nyi teˇ hkawˇ, teˇ nyi teˇ peˍ, nyiˇ nyi nyiˇ peˍ, k'ai chehˇ tuˬ teˇ maˬ chaw a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te le. G'a coˇ caˇ ve k'o, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ 12:11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ bon maˍ kuiˬ teˇ pawˆ k'oˆ taˉ-oˬ le, nawˬ maˇ ponˬ puiˉ laˇ. Maˇ poˬ puiˉ k'o g'uiˇ k'ehꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Maˇ g'uiˇ g'a-oˬ laˇ, maˇ g'uiˇ g'a k'o juˇ k'ehꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Maˇ juˇ g'a-oˬ laˇ, maˇ juˇ g'a k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nyi ca k'oˆ te shiˆ k'ehꞈ k'oˆ ve, vaiˉ tuˬ maˇ loˍ. Vuiˇ suhˍ k'ai chehˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ hpaˍ chi awˬ vuiˇ suhˍ lo k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Taˇ jehˇ. A yehˇ yehˇ kaꞈ a yehˇ yehˇ k'ai. Teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ yoˬ. Chi ve chi ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ k'o hk'aw leh, maˇ peˍ maˇ pa k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, peˍ ve pa ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ pa k'ai chehˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa k'ai chehˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ co lehˬ teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon yehˬ hk'aw lo ceh k'ai leh bon ca lawˬ ve ceh maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Teˇ nyi le le kaꞈ bon hkawˇ na tuˬ cawˬ ve mehˍ. Teˇ nyi le le Liꞈ hpu hiˉ kuiˬ cawˬ ve mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ chehˇ ve, teˇ nyi le le kaꞈ te toˇ te laˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ po te chehˇ ve htaꞈ htawnˍ-a leh nehˆ hk'oˆ taˆ-e chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh internet daꞈ ve awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, Htaiˇ miˬ hk'e ve awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'o YouTube, Facebook awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'a tuˬ te leh yawˇ teˇ nyi le le te taˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le le awˬ ha taˆ la ve, teˇ nyi le le hto maˍ laˇ chehˇ ve, oˇ ve awˬ laˇ laiˉ maˇ heˆ. Shu nyi maˇ k'o, like g'a k'o, nyi paˍ view teˇ hpaˍ maˇ la k'o, shu hpu keu laˇ ve hpu g'a caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ k'o hpu g'a caˇ tuˬ awˬ pon uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi na g'a tuˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e chi a shuˍ hk'e le maˇ heˆ-oˬ. Hpeˇ hk'oˆ te, liꞈ Facebook hk'oˆ te leh YouTube hk'oˆ te guiˇ chehˇ mawꞈ dawˇ ve chi te guiˇ ve maˇ heˆ. Hpu ca chehˇ ve, kuiˬ nyi naˍ paˆ sho-e te htaˇ hpu ca g'a ve maˇ heˆ. Chaw chi ma ma g'a mawˬ tuˬ ha lehˬ a k'a shu maˇ te jaw muiˬ ve ceh htawnˍ leh te taˆ ve kaꞈ, chi ve yawˇ ha luˬ tuˬ te guiˇ ve yawˇ awˬ meh heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Hpu ca g'a ve awˬ hk'aw lo te chehˇ-oˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa k'ai chehˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ, pa k'ai chehˇ ve chi ngaˬ hui maˇ mawˬ leh maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ. Peˍ ve pa ve chi ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Bon online awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na bon yehˬ hk'aw mui-a leh maˍ laˇ ve hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Pa chehˇ-oˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ. Nawˬ maˇ te k'o nawˬ hk'awꞈ nawˉ leh-a ve, nawˬ maˇ pa k'o nawˬ maˇ hpehꞈ-a ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ha hk'aw nyi k'o, caˬ mvuhˇ geuˬ lonˉ hk'e le ve, caˬ hkehˍ lonˉ hk'e le ve dinosaur k'oˆ ve, to nuˇ to shaˆ lonˉ teˇ ceuˬ mawˬ tuˬ naˉ awˬ to kaꞈ chi mvuh mvuh le, oˉ k'oˍ kaꞈ chehˇ ciˍ kaꞈ chi ma ma mehˍ tu tsuhˇ suh suh ve, yaꞈ nyi awˬ co-e maˇ cawˬ oˇ ve awˬ ha ca teˇ cawˬ ve. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gawˬ ve kaˆ ve peˍ ve pa ve aꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ ve pa taw, suh-a ve ce poˬ-a ve naˉ, yaꞈ nyi awˬ ha ceh tiˉ cawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na maˇ cawˬ ve naˉ, dawˇ te ve mehˆ k'o maˇ cawˬ ve. Maˇ peˍ maˇ pa k'o, nawˬ chehˇ-a tuˬ yoˬ, teh-a tuˬ yoˬ, nawˬ shu hk'awꞈ nawˉ leh-a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Pa taw cawˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa cawˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi peˍ ve pa ve k'oˆ ve, peˍ ve pa ve k'oˆ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ ve pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Nyi kawˇ yeˬ chaw liꞈ ngaˇ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui peˍ chehˇ pa chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ g'a mawˬ ve chi pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha te biˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh, G'uiˬsha te biˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ piˇ-a k'oˆ leh, yaꞈ nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ hk'awꞈ biˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˇ hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ la taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ haw hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh awˬ bon g'a chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ ve, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ te leh, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htehˍ laˇ tuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ co ha awˬ g'aˇ g'a tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha yehˇ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ ve chaw na-e la ve, dawˇ haˍ ve chaw dawˇ sha la ve, G'uiˬsha a loˍ biˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ yaˇ hawˍ yaˇ haꞈ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha te biˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh ponˬ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e nawˬ gu taˍ ve awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ teˇ piˍ peuˬ teˇ piˍ ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Bon hkawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, kanˉ chi teˇ maˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ ceuˬ htaˇ Yeˍsuˆ htawˇ ngaˬ loˍ ve, Ngaˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ, yawˇ hk'e awˬ cawˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve. Co ha yaꞈ k'aw to htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ loˍ ve, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'ai htaˇ, awˬ cawˬ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ ve yaꞈ k'aw ha htaˇ, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve. A shaꞈ lehˬ htaꞈ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ loˍ ve, yawˇ hk'e daꞈ ve awˬ cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ yaˇ, caˇ paˍ cawˬ zuhꞈ laˇ htaˇ, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, ha lehˬ dawˇ haˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ loˍ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ ve, teˇ nyi le le loˍ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ loˍ htawˇ, teˇ nyi le ngaˬ